wawazifumu lero ndabwera nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene wamwalira nthawi yake isadakwane. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Catherine D, ndi dzina limene anthu amamutchula. Mtsikana ameneyu wamwalira nthawi yake isadakwane, ndipo umu ndi mmene zilili. Catherine D adali mtsikana amene amapanga business yake ya saluni komweko ku area 3. wakhala apanga business imeneyi kwa nthawi yayitali kuyambira mu chaka cha 2016. Ndi tsiku lina ali pa shop kunabwera atsikana amene amapanga ma business awo ogulitsa thupi, amakamba nkhani zawo zokhuzana ndi azimuna. Napita ku Zambia, mamuna uja ndipasa ndalama mwakuti, napita kwakuti, mamuna uja ndipasa ndalama mwakuti. Ankaonesa kuti life yawo inali bwino, zinthu zimayendera. Ndi Catherine D akamaona zimenezi ankaona ngati kuti life yake yangoyima pamodzi, zinthu sizikuyenda. Zotsatira zake adapanga chiganizo chofuna kuti asinthe moyo wake, chifukwa chakuti ankaziva ngati iyeyo zinthu sizikutheka akamaona anzake life imene akuphaka, akunjoya, akumanga manyumba, iye uja ankaziva kupelewera kuti ineyo zinthu sizili bwino. Zotsatira zake adakumana ndi asikana aja, adambopanga nawo friend, mpaka na asikana aja anampanga introduce ku business imene ankapanga. Iye uja adajoyinaso business yogulitsa thupi, ndamayendanso mawe. Amapita ku Zambia, amapita ku Zimbabwe, amapita ku Blantyre, amapita kudeza ku Nzuzu izindizi, ntchito yake yopanga service azimuna. Ndi wakhala apanga zimenezi kwa nthawi yayitali. Ndi mu chaka cha 2019 shopu yake ija adapanga chiganizo choseka, chifukwa chakuti anthu amene anawasiya pa saluni paja ankakanika opanga manage. Zotsatira zake anapanga chiganizo choseka saluni ija kuyigulitsa kwa anthu ena. Adayigulitsa saluni ija, iye uja anangopanga focus ku business yake yogulitsa thupi, ndipo china chilichonse chinali bwino. Mu chaka cha 2022 anapanga project yake yofuna kumanga nyumba adayiyamba, ndipo china chilichonse chinali bwino. Wakhala atamangisa mafailo mpaka na nyumba ija idatheka ndithu. Mu chaka cha 2024 ndi pamene adamaliza kukhoma malata komanso kumanga mpanda. Ndi mu chaka cha 2025 adapezanso customer amene anamuyitana ku Zambia. Ku Zambia kuja adapita, anabwererako. Ndi atabwererako wakhalanso kanthawi kochepa, customer ujaso anamuyitananso kachikena kuti ubwere kuno ku Zambia. Ndi adapitanso, adapita kumene kujako akuti iyeyu adasiya kumwa mankhwala ake aboma. Zotsatira zake kumene kujako adayamba kudwala. Atadwala anamubweretsa kuno ku Malawi. Wafika ku Malawi wakhala miyezi ingapo kupopapopa ndi moyo, koma zotsatira zake wamwalira wiki inoyi, ndipo maliro ake ayika dzulo. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena ake mutengere phunziro. Atsikana akamati moyo nkudikirira, osaona kuchedwa, osaona kufulumira, chifukwa chakuti Mulungu amapanga china chilichonse mu nthawi yake. Ndi ngati anzanu zikuyendera si bwino kumasata njira zachidule kuti mufanane ndi anthu ena ake. Lekani chonde osapanga mpikisano. Ngati mufuna upange mpikisano, muzipanga mpikisano ndi iwe wadzulo, osapanga mpikisano ndi wina aliyense, chifukwa choti iwe wadzulo iwe ukumudziwa. Ndiye panga mpikisano ndi iwe wadzulo ndi iwe walero. Walero akhale wabera kusiyana ndi wadzulo. Ndi akuluakulu osamapanga compare life yanu ndi anthu ena ake.